¿El ronquido afecta tu sueño y tu relación? Reflexionemos. A menudo es un eco de lo no dicho, una necesidad profunda de ser escuchado o de escuchar. Este podcast de salud y terapia del sueño te invita a una meditación guiada. Reconoce tu voz interior, sana el rechazo y transforma el ronquido en un camino hacia la conexión y la paz. Escucha tu cuerpo, escucha a tu pareja. Juntos descubran la armonía. Suscríbete para más bienestar y noches tranquilas.